Kongtilong kevek abang horar kejok ihum sangti keroi adampar kachingkoi. KSA Jengkha Head Branch atum pen Y Terang LP School along kahumri dam. MP Horen Sing Bey pen Doloni Amena ahem along chojun karkli pon. Ove Kimi ahir abang Hirjir Ingti Katharpi aphan ta Sahitya Academy ahin pen All India Tribal Writers Meet along kephap. Kongtilong kevek abang horar kejok ihum sangti keroi adampar kachingkoi. Thangthang niphai 24 arni, arni kangsam porphai 7 malom Dongkamukam Police Station keparlopon Dongkamukam Taralangso atovar Krongphli kachetok along ihum sangti kepombon FS 02 C-3974 adampar kachingkoi. Labangso adampar kachingkoi lake kepachat pen le kachingkoi kali, asap kepakek amat adang chingthanglok. Laso ahut kevek abang sitame hor araki pen ajok rat alam arjuje pin pen kepon bor-i ajok adim along amat chingkoi bup pusi hadak kedo arat kethekdun long atum pen nangpachinidun. Lapen ke labangso Kongtilong aphan Dongkamukam outpost atum si cheparideng ponlo pusi pherangke pen birta nangpali. Pen nangli kachini kopi dun ma pachiniji ma? Gari abang dumper abang ke lapu pen speed vanglo. Amat dak saka jangdunlo. Saka jangdunlo. Masi dunlo, driver pulo, saka jangdunlo, masi driver abang sunot. Driver sunlo. Amat driver chelanglo, saka janglo. Anke nelitum pulo. Aruri non, JCB van non, JCB van le vungra, hiri non. Nelitum pudunlo. Seta driver abang anvi si ako chalu chukraklo. Chalu chukrak pen ako hala jack uthailo, anpar ke gari chongkoi pit. Nangli kachinidun ateng te hala gari a-driver abang araki asonsi theklong ma? Araki. Neli arjulo nangli Muslim ma, mate. Oni Muslim ko nang horjun bo. Amat angnim longlok lo. Adu nang angnim longlok lo. Lapen nangli ladak kethekdun long, ladak kachethap dak an tong ne? La gari along do. Driver nu ya. KSA Jengkha Head Branch atum pen Y Terang LP School along kahumri dam. Niphai 24 arni KSA Jengkha Head Branch pen patirpi ponsi Jengkha keparlo Y Terang LP School along kahumri dam. Kahumri dam ahut non apor ilitum Karbi akhei mate kacharli a-osomar atum aphan kapaphrangdun nangji pu mathasi kaike tame dode sangsepin kahumri dam asai kedengpon. Labangso asai along KSA Jengkha Head Branch amephu Rukasen Tisso pensi jatpon. Labangso a-school along prapjin pen kemesen athanbang nangtoi nangji pusi Jengkha KSA abitung atum pen KSA kachari alchalom atum aphan choningripon. Lapen ke laso a-school ha 1966 aningkan pen non pu anta ME angdeng anta thanbang kechodun abang avelang pusi mephu Rukasen Tisso pen nangpachinidun. Lapen ke non kedobom athanbang ke non chiklo ejon lote thanbang anghoi apor kejutpo pusi nangthandun. Dongkamukam pen Janta Bey, Malong News. Kai just de pulote mo siksak thit piji rai osomar atum, thanbang ari pulote rai osomar kanhok thit tangji. Lasi non vansu LP, Y Terang LP School along abang ke kacharli five sitame pini lapu-an si chetong sitame rai osomar atum pen chingki than pen ning singsamo. Athe laso osomar atum aphan jongsi ilitum Karbi, mate itum arat aphan, itum asomar atum aphan non pen le langdun pame pulote latum kethe ding kodam seme. Katikuk dokoji lasi la non abang ke latum aphan tame thanbang abang prapjin pen nahok pen tame engage pen labangso school aphan nangketoi serakji aphan tame ilitum pen sitame choningripon ingtung athe labangso school along abang thanbang ari pulote lahai osomar kanahok thit piji, ba nahok detji. Lasi itum ako juthili thotlo, itum labangso school, Y Terang LP School, Jengkha. Labangso school along aphan tame prapjin pen teacher mesen sitame nangtoi serak nangpo. Ate non kedobom a-teacher sitame alang retire si dampo pulo lasi mo along play school along ason teacher mo retire damde pen ate halaso abang kanahok thit tang titi. Teacher toi deret po, halaso adim along abang halaso abang kanahok la ti. Lasi, laso adim along abang itum ta ning thelo, laso school aphan initiative chen po pusi, council pen sitame, lapen education department pen sitame, labangso school aphan teacher abang adjust pi serakji aphansi itum pen tame chuning. MP Horen Sing Bey pen Doloni Amena ahem along chojun karkli pon. Niphai 24 arni Nijang Karbi Anglong Doloni ahavar Bronson Kro arong MP Horen Sing Bey ahem chojun karkli pon. Kurusar atum nangkethandun ateng ke me-iksen lapen non kevangji ke thangnat kesung aveji pusi nangpachinidun. Chojun along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame chetongdun lapen ke Karbi Anglong Rong Arak Arecho akehai Ramsing Ronghang lapen ari asangho habe burtimen hemai lapen ke manpeng kedo ke-ongdung atum ta chetongdun. Dongkamukam pen Janta Bey, Vothatlangso pen Khorsing Teron, Malong News. Sining Recho ase karkli, pini Vophong ko-an lo nanglitum karkli pon? Pini ke Vophong ke-e lang ho kecheng. Kecheng Vophong lake mane nelitum apai apo avophong abang ke ningkan thom phli aphrangsi jutlo lapen nelipai nelipo atum abang bang arnam plangtanglo, arni plangtanglo. Tirim ta plang-et, taram plang-etlo lasi. Non abang ke neli-ik adakvam hem ri pathir arnam arni kedo hem pathir neli-ik adakvam Rajen Bey avophong si pini ke somchenglo lasi dak abang nelitum Sining Recho pen Sining Recho asar aphansi arum pipi ponlo jonni. Par ke phli abang ke jon throksi lalo. Lasi kethok kejir abang ke vomut vokan pakam mesen. Par edur mate la arni along abang si akan pahini dak lanchon alo, bad baki kebo kebat langthe kadokave anta losen anta sop mesen adap pen ta. Lasi angthek ateng, kachardom ateng, ketheklong, kachini ateng pulote peningkan abang ke netum ahembang abang ke keso ke-un-e lapuson hang theklongle. Lasi dak ahokpet ke atirikam lo ta kurusar abang ke pu itum netum anihu lo, nihu barim lo, netum kaha neliphu atum pen si alanglitum Rongpi asor aphansi kuru nang anda chekam bomlo. Lasi alangli ke Sikari Rongpi pulo, kurusar amen ke, lasi alangli along neli ta pu nangcherapdun tha pusi cherapdunlo. Si cherap aphrang ta cherapdun bomlo, si kacherap kachetu abang ke mesen kai tame, si thang kebeng kephan ave, kesung keduk ave, lasi non phoi tame non la Vophong ke-e mi, neli Vophong ke-e ta, angthek kadokave vomut vokan mesen lasi, ningkan isi aphan abang netum an matha-o nangneji pusi nelitum ining asangtar pen theklonglo. Ove kimi ahir abang Hirjir Ingti Katharpi aphan ta Sahitya Academy ahin pen All India Tribal Writers Meet along kephapon. Karbi Ove kimi ahir abang Sami Hirjir Ingti Katharpi aphan ta Sahitya Academy ahin pen All India Tribal Writers Meet along kepha pedopon. Sahitya Academy ahin pen Delhi arongsopi along Therepo niphai 11 arni sengkan esek pen kepadopon Festival of Letters ketalon ahut India angkangpi pen nongnam kachethang alametpo lametpi hirbang atum aphan kephapon alongsi Karbi akhei pen ke Hirjir Ingti Katharpi aphan ta kepha pedopon. All India Tribal Writers Meet ahut kepadoponji Multilingual Poets Meet alongsi Karbi Ove kimi ahir abang Hirjir Ingti Katharpi aphan ta kephapon ke Karbi alam ke lammet lamchong aphan ta kemepik abirta binong. Ladak chethan damthu me Sahitya Academy ahin pen Diphu, Karbi Anglong along kepadopon National Level Seminar Poets Meet alheihui along ke Karbi akhei angbong pen kethek kere so-arlo sopinso atum aphan kephapon pedolo pusitame Sahitya Academy pen Karbi Anglong lapen Assam angtan kepadopon National Level Tribal Writers Meet along kachetongdun longcheng ke Sami Hirjir Ingti Katharpi.